Hoş geldiniz. Bugün de size yine böyle bir önerim var. Diyeceksiniz bu ne? Tabii bu bir marka şimdi. Üstünde de reklam var. Ama bu sarışın fosforlu şey sizi böyle hayatta üzmeyecek. Yani bitkilerinize zarar vermeyecek şekilde kullanıma sunulmuş bir ne diyeyim aparat mı diyeyim bilmiyorum. Bununla ne yapabiliriz? Bununla bahçedeki böyle çiçeklerimiz pirelenmişse işte böyle minik minik yeşil böcekler oluyor ya o tarz böcekleri hiç kimyasal kullanmadan üstüne püskürtme yoluyla uzaklaştırabiliyorsunuz. Ve böylelikle mesela sebzelerde bence birebir kimyasalsız üstünde öldürmüyor. O oraya belirli bir müddet o şeyler gelmiyor. Onlar da nasıl geliyormuş biliyor musunuz? Karıncalar kendileri o pire gibi minik böyle hani çok milimlik yani yarım milimlik diyebilirim. Yeşil o böcekleri özellikle getirip bitkilerinize yerleştiriyormuş. O şeyler canlılar diyeyim mikroorganizmalar mı diyeyim ne diyeyim. Onlar yaprağa böyle sebzeye bilmem neye iyice yanaşıyorlarmış ve bir sıvı üretiyorlarmış. İşte o böyle jelimsi hani yapışık bir sıvıyı da karıncalar kullanıyorlarmış. Yani onları işçi olarak çalıştırıyorlar. Hani ben pire diyeyim de normal pire değil yani siz öyle anlayın. Meğersem o karıncalar da uyanık. Onları işçi gibi çalıştırıp onlarla da kendilerine güç kuvvet kazanıyorlarmış. Şimdi gelelim nasıl yapılıyor. Bu bir pompa. Bakın böyle bir şeyi var, ucu var, pıs pısı var. 1 litre suyun içerisine şunu şuraya bırakayım. Şimdi biz burada koyduk size çekim yapabilelim diye. Bu da böyle pompası yukarıya aşağıya yapıyorsunuz. 1 litre suyun içerisine normal bildiğiniz markası hiç önemli değil. Bir bulaşık deterjanı koyuyorsunuz. Hani atıyorum yani şimdi reklam olmasın ama Piril olabilir, ne bileyim Fairwave olabilir. Gerçi Fairwave birazcık kimyasalmış öyle söylüyorlar. 1 litre suyun içerisine 6 damla onu koyuyorsunuz. Sonra da püf noktası Çin yağı. Bakın Çin oil yazıyor. Bundan da bu 5 mililitrelik sadece 6 damla koyuyorsunuz. Yani 1 litre su 6'şar damla bulaşık deterjanıyla, sıvı deterjanla, el deterjanıyla Çin yağı. Başka bir şey yok. Karıştırıyorsunuz. Sonra bitkilerinize sıkıyorsunuz. Sebzeye mi artık meyveye mi ne isterseniz. O böcekler, karıncalar onları getirse bile orada tutunamıyor artık. Güzel değil mi? Ayrıca bu Çin yağının başka da çok önemli bir meziyeti var. Onu da şimdi burada söylemeyeyim. Video uzuyor, kızıyorsunuz. O zaman ben de Çin yağının ayrı bir kısa bir videosunu çekeyim. Ne dersiniz? Peki o zaman. Hoşça kalın diyorum size. Ama benimle kalın. Fatoyla Hayata Kanca. Biraz da etrafı gezdireyim mi size? Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Tabii buradaki sebzeler değil, arka bahçede sebzeler.